Kedam tang jang mi po ni phai inkwara ner kebarni NKB ke parlo No.1 Chokihola a mondoli kedam tang pharo kresir kebra phokebra ke thomaning kan pen mahang patheksi peneng suri hini ra inkwara hini aning jang mi po ni phai inkwara ner kebarni an ningkan trokebra sir keb arta kepleng arani mesen pen ketalon pon bangso jaimek ada por phai ner kepen mondoli alama pastor horin ingdiari deng pensi lama pangjar pon Bangso along riso nimso mate youth department lapen soarlo mate women department atum tami ame thang alama pangjar pang Bangso phi karlitang atuma phan an kachiki mo jaimek setami pastor pen japon linsi kachiki mo jaimek dengpon jaimek ateng pen ada por phaisir ke ba por malom pen karcho jaimek setami dengpon Bangso mayalong Sunday school thanbang Davidson teron pen mai chaphem phuponsi jaimek pangcheng pon Mayalong akinang sot alam the mate abarin mondoli along klembang phiat tuma phan aman kipi mate karcho ajai mekta dengpon Labangso mayalong kardom hem thipiang hap he teru kipi aning penli ludnon pu lun angdeng pi pharo isi angdeng su phli pen en ponsi pastor horeng ingdi pen arna malam jume sen pen than pajir misi mondoli isiara phan aning parung pon News report Longsudaringti Karbin Long Live